greatest love story is not the love story of Romeo and Juliet because they died young. But rather, ang love story sa atong lolo, no, nga si Aurelio, sa inyong lola o sa atong lola nga si Leonila, who decided to grow old together. Well, here we are again. Hi Pa, hi Ma. Congratulations on your wedding day, golden wedding day. Thank you so much Pa. Kaya kung dili tungod ninyo, wala mi dili karon. So again, thank you and congratulations. Congratulations, Mama and Papa. Thank you for loving each other for 50 years. Happy 50th wedding and anniversary. I still remember when your kiss Ako nag-promise kaniya, yung na lang po na akong pagmahal nga to kaniya gyud. Na may usay lalisan, ginagmay, pero natural man na gyud. Ako sa sakong bahin, mao ra gyapon kanang natural lang gud gyapon mag-respetar kaniya, niya siya mag-respetar sa akin. to you. After all the stops and starts, we keep coming back to these two hearts. Salamat sa kong dako, sa kong mga anak, ako bana. Ang ako alam po nga, buutan siya, wala man siya bisyo. After all that we've been through, it all comes down to me and you. I guess it's meant to be. Forever you and me. After all. Bisan pa man kung ubanon ang bana o asawa, kung you decided to stay, you stay. I-look forward ang pag-celebrate sa 50 years and beyond sa inyong kinabuhi sa Kaminyoon. Congratulations nila ni Aurelio o Leonila. Changes as it goes. Aurelio, ngani ba ikaw sa imong kagalingon kabubuton ng pagbukos kanunay sa imong kagalingon? Diya sa pagbako sa imong pagigugma o pag-alagad sa imong asawa. Oh, Padre, oy. We keep coming back to these two hearts, two angels who've been rescued from the fall. Dahil sa atong pagpasok karon nga naabot ani nga to ang 50 years, nga excited kayo ko ug ikaw. Salamat ta sa Ginoo. Naabot ta ron tuiga. I love you. Leonila, mianhi ba ikaw sa imong kagalingon kabubuton aron pagpukos o pagbago kanunay sa imong kaugalingon diya sa pagbago sa pagigugma sa pag-alagad sa imong bana? Oh, Padre. After all that we've been through, it all comes down to me and you. I guess it's meant to be. Forever you and me. Kanang tulba gamay niya, alipay jud maglabi. Happy. Malipay. No, I needed you forever. After all. Happy wedding anniversary, Lola and Lola! Stops and starts, we keep coming back to these two hearts, two angels who've been rescued from the fall. And after all that we've been through, it all comes down to me and you. Salamat sa inyong sakripisyo diri kanamo. Congrats. Congrats sa inyong papa nga nakabot yung mo 50 ka tuig sa Kaminyoon. Happy 15th with golden wedding anniversary. Hey. From the fall. And after all that we've been through, it all comes down to me and you. You may now kiss the bride.